25 septembre 1975. À l'Université de Sudbury, le drapeau franco-ontarien est tissé pour la toute première fois. Il a été imaginé par l'historien Gaétan Gervais et le militant étudiant Michel Dupuis pour donner aux franco-ontariens un symbole qui leur ressemble. Jacqueline Englund en a cousu le premier exemplaire. Chaque élément du drapeau raconte une histoire. Le lys représente la francophonie mondiale, le treillis est la fleur officielle de l'Ontario, le vert symbolise l'été avec ses forêts et le blanc renvoie à la pureté de l'hiver. Depuis 1975, ce drapeau n'a cessé de prendre de l'importance. En 1977, il est officiellement adopté par l'Association canadienne-française de l'Ontario. Puis, le drapeau est utilisé dans les manifestations franco-ontariennes, dont SOS Montfort en 1997. La loi de 2001 sur l'emblème franco-ontarien reconnaît le drapeau comme emblème officiel de la communauté franco-ontarienne. Depuis 2006, l'Ontario voit s'ériger des monuments de la francophonie dont la pièce maîtresse est un drapeau géant. En 2010, le 25 septembre devient le Jour des Franco-Ontariens et des Franco-Ontariennes. Et le 21 septembre 2020, l'Assemblée législative de l'Ontario adopte la loi 182 qui modifie la loi de 2001 pour rehausser le statut du drapeau et en faire un emblème officiel de la province. Mais le drapeau franco-ontarien n'est pas seul. Partout au pays, les communautés francophones ont hissé leurs couleurs. En 1884, les Acadiens adoptent leur drapeau bleu, blanc et rouge orné d'une étoile qui les guide. En 1902, le carillon moderne est créé par l'abbé Elphège Filiatro, ce qui mènera en 1948 à l'adoption officielle du fleur-de-lysée québécois. En 1980, les Franco-Manitobains créent un drapeau qui incarne la terre fertile et l'enracinement des francophones. Chaque drapeau témoigne d'une volonté d'exister et d'affirmer sa culture. 50 ans plus tard, le drapeau franco-ontarien est devenu un emblème d'identité, de résilience et de fierté. Il nous rappelle que nos racines sont profondes et que notre avenir reste à écrire, en français, ici, en Ontario.